Ca'na dhibi' terro ta' andi' ana' polana ghi' ngodâ. Sè binè' usul ka sè lakè', "Maso' KB, Mas, ya." "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Kembhâr ana'. Jhâ' ca'na rèng Sorbhâjâ mon maso' KB, maso' kabbhi. Ajhân sè binè' maso' KB, Mas. "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Adâ' cèccèrra sakalè è lowar. Jhâ' ghellâ'. Qalbin salim. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sabellunèpon bhâdhân kaulâ ta' langkong nyo'on sapora, terutama dâ' para kèyaè, dâ' para ghuru. Sè partama, bhâdhân kaulâ ketika undangan ba'da zuhur, nyangghu ba'da zuhur amolaè, ta' onèng jhâ' dâri pagi, dhâddhi ta' langkong saporana. Sè nomer duwâ', kalambatan dhân kaulâ karna memang dhân kaulâ anyar kalowar dâri Bâto Potè. Dhâddhi ka'dinto sangghu ba'da zuhur nganam, dhân kaulâ ghi' kaonjhângan dâ' ka Sumenep ghellâ' dâ' Bâto Potè. Terjadi kecelakaan è daerah Bringkonèng dhân kaulâ. Sehingga karena kecelakaan ka'dinto sampai menghambat waktu, sampai dâpa' dâ' Batu Putih bhâdhân kaulâ sekitar pokol 11.30, Kèyaè. Pokol 1 baru kalowar dâri Bâto Potè, sehingga dâ' ka'dinto ajunanna tè'-dântè'an ta' langkong sapora'aghi. Dhâddhi, ta' langkong bhuki dhân kaulâ lambat. Aslina bânnè kaulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka'-kanto ngadâ' ghâllu, ghi. Jhâ' sakèng sampèyan berangkat asar kan nyaman, kaulâ dâpa' kanto ta' osa pidato, ngakan molè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi, tapè sadhâjâ upaya, sadhâjâ lesso, sadhâjâ upaya sè èkalako ajunan dâri pagi sampè' mangkèn adântè'. Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ du'a dâ' potra-potra kaulâ ajunan, sehingga potra kaulâ ajunan sè èwisuda, baik sè lakè' otabâ sè binè', ka'dinto èlmo sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat ongghu, dhâddhi èlmo sè barokah ongghu, bân dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dua konsep Al-Qur'an, manossa ka'dinto salamet, baik salamet è dhunnya otabâ salamet è akhèrat. Hal ka'dinto èpessennaghi sareng Nabi Allah Ibrahim dâ' ka potra-potrana. Sè pessenna Nabi Allah Ibrahim dâ' potrana ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èsabâ' è dâlem Al-Qur'an, sè tadâ' laèn tojjhuna molang kaulâ ajunan. Sè tadâ' laèn tojjhuna onto' ètendhâ bi' kaulâ ajunan. Kadhi ponapa dhâbuna Nabi Allah Ibrahim alaihissalam? "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu ya baniyya, innallaha astafa lakumuddin. Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Ada pesan para nabi dan rasul yang dipesankan kepada anak-anaknya. Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, dan nabi-nabi yang lain. Pessen dâ' ka pottrana ka'dinto coma duwâ' parkara. "Innallaha astafa lakumuddin." Allah aparèng dâ' kaulâ ajunan aghâma. Aghâma, jâgâ sè partama, aghâma ka'dinto. Kalau sudah hidup pakai agama, mon la ampon aghâma sè èghâbây tegghu'ân kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. È ka'dimma? È dhunnya. È akhèrat. "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Bân jhâ' sèdhâ, jhâ' sampè' matè, kecuali Islam sè èjâgâ molaè odi' ka'dinto è bâkto sèdhâ ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la duwâ' ka'dinto èangghuy, mon duwâ' ka'dinto ètegghu', Islam èghâbây kaodi'ân kaulâ ajunan, Islam èghâbây sèdhâna kaulâ ajunan, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon samporna. È dhunnya bhâkal tekka hajhât, è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Makana bâdâ dhâbu, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Pasèra orèng sè terro tekka hajhât salamet è dhunnya, fa alaihi bil ilmi, kodhu ngangghuy èlmo. Salamet akhèrat, fa alaihi bil ilmi, wajib ngangghuy èlmo. Wa man aradahuma, pasèra sè ngarep tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat, fa alaihi bil ilmi, maka wajib ngangghuy èlmo. Ulama adhâbu, al-ilmu sè èmaksod Ka'dinto èlmo akhèrat, èlmo syariat. Buktèna, al-ilmu ka'dinto ngangghuy isim ma'rifat, èbâli'i sampè' tello kalè. Jhâ' sakèng ngangghuy isim nakiro, berarti èlmo dhunnya bân èlmo akhèrat ka'dinto laèn. Pasèra sè terro salamet dhunnya, ngangghuy èlmo dhunnya. Pasèra sè terro salamet akhèrat, ngangghuy èlmo akhèrat. Bhunten. "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Al-ilmu diulang dua kali, tapi menggunakan ma'rifat, tidak menggunakan nakiro. Artèna, salamet dhunnya bân akhèrat, ka'dinto ta' nèng bhunten, kodhu ngangghuy èlmo Allah sè ètoronnaghi dâ' para nabbhi bân rasul. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bâ ta' bisa, mon è dhunnya terro salametta kodhu ngangghuy èlmo dhunnya. Mon ta' ngangghuy èlmo dhunnya, maka ghulâ bân sampèyan ta' kèra salamet. Sè èmaksod èlmo dhunnya nèka sè è ka'dimma? Ongghi sakola'an-sakola'an formal ka'dissa', kan ngajhâri èlmo dhunnya ka'dissa'. Al-Qur'an jauh sebelum muncul pendidikan-pendidikan sains, Al-Qur'an sudah membahas pendidikan modern dan sains. Mon mangkèn bâdâ geografi, bâdâ ekonomi, ada matematika, ada bahasa Inggris. Jauh sebelum itu, Al-Qur'an ampon abahas. Semuanya tidak lepas dari ilmunya Gusti. Mangkèn ilmu IPA, geografi abahas ghunong sè peddhâng ka'dinto konco'a ngetthok. Manabi bâdânna ghunong sè lanjhâng è lem tana kèng ta' èkatèla'. Mangkana mon ghunong nèka èpas-pas, akan terjadi gempa. Onèng gempa? Gempa ka'dinto lèndhu. Kadhi pangomoman ghi' 2020 ri'-bâri', tangghâl 15 Ramadan, malem Jum'at bhâkal bâdâ'â lèndhu. È Bhângkalan polana pangomoman lèndhu, orèng tako' sè tèdung è lem bengko, tako' lèndhu, tèdung è lowar. Ghulâ dâteng pangajiân tèdung è lem roma, jhâ' lem Jum'at, alhamdulillah, lèndhu dhibi' samalem. Ilmu sains membahas bahwa gunung itu hanyalah ujungnya yang tampak. Mon bâdânna jadi paku bumi, ghunong pakona bumi ka'dinto. Ini bukan pembahasan ilmu mutaakhir, bukan ilmu modern. Al-Qur'an molaè toron ampon menyatakan, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alamat, wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nèka dhâbuna èpon, Ghustè. Gara-gara bâdâ ghunong, bhumè pas seimbang ta' aghuliyân. Coba ghunong nèka kala', maka bhumè bhâkal aghuli. Napa sè ènyamaè aghuli? Lèndhu nèka, Ka'. Mangkana sajân bânnya' ghunong nèka èkala', lèndhu sajân bânnya'. Apa napa sebab? Karena bhumè ta' stabil. Kalau ilmu geografi menyatakan ada erosi, lihat Al-Qur'an. "Inna na'til arda nanqusuha min atrafiha." Saya mengambil bumi itu dari bagian pinggir-pinggirnya. Mangkana geografi mangkèn nyata'aghi sajân taon bhumè nèka sajân sakonè', tasè' sajân lèbâr. Apa napa? Èpatadâ' sareng aèng. Ini Allah yang menyatakan. Bahkan ilmuwan-ilmuwan di Amerika ada yang masuk Islam gara-gara ilmu sains yang dinyatakan oleh Al-Qur'an. Al-Qur'an menyatakan dalam surah Ar-Rahman, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Bainahuma, antara aèng Accèn bân aèng Tabâr, barzakhun, bâdâ dhâng-ngaddhâng, la yabghiyan, ta' bisa salèng tembus. Sè Accèn ta' bisa nembus ka sè Tabâr, sè Tabâr ta' bisa nembus ka sè Accèn. Ini Al-Qur'an menyatakan. Mangkèn Amerika melakukan penelitian, ketika dilihat di satelit, ternyata ketika aèng songay entar ka tasè', ternyata bâdâ garis antara tasè' bân songay ka'dinto bâdâ garis, sè Accèn ta' bisa Tabâr, sè Tabâr ta' bisa Accèn. Air tawar itu mengandung H2O, hidrogen dan oksigen. Boh, ma' apal, ngapallaghi. Bânnè kèng tokang, kèng gayana nèka. Ya, sè pentèng apal kan la gaya, kan. La yabghiyan, antara Accèn bân Tabâr ta' bisa patang nembus. Bâdâ ghârissa, Ka'. Sè ka lao' nèka accèn, sè ka dâjâ ka'dinto tabâr. Mè' ta' bisa acampor? Ta' bisa. Ketika sè accèn maso' ka sè tabâr, air asin ini kehilangan unsur pokoknya menjadi tawar. Ketika air tawar masuk ke asin, air tawar ini kehilangan unsur pokoknya dan ikut menjadi asin. Mangkana sè accèn pagghun accèn, sè tabâr pagghun tabâr. Banyak ilmuwan Amerika maso' Islam gara-gara ayat ka'dinto. Sèra sè nolès Qur'an? Bagaimana Qur'an yang diturunkan 1400 tahun yang lalu tahu tentang barzah, pemisah antara air laut dengan air tawar? Akhirnya banyak maso' Islam. Sè Amerika la maso' Islam, sè è kanto ghi' atanya, "Bâdâ ongghuwân kana' iyâ èko?" Dhâddhi nèka, dhâddhi mangkèn, kalau ada kiai ada pendidikan formal, mon bâdâ kiai neggu' pendidikan formal, ka'dinto bânnè èlmona rèng kafir. Formal itu sama-sama ilmunya Gusti. Tidak ada satu ilmu modern pun yang tidak dibahas di Al-Qur'an. Tadâ'. Tadâ'. Mangkèn teknologi canggih, ada pesawat terbang, mobil sekarang sudah macam-macam, mulai dari Fortuner, Avanza, Pajero, Bijero, Bejero, Tejero. Apakah Al-Qur'an tidak membahas? Abahas. "Al-khaila wal hamira wal bighala litarkabuha wa zinah. Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah aghâbây jhârân, Allah aghâbây himar, Allah aghâbây bighal. "Litarkabuha," ma'lè èghâbây kendaraan jhârân. "Wa zinah," bân ma'lè èghâbây bur-leburan, ghâbây perhiasan. Pas ayadda, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Mè' wa yakhluqu, mè' ta' khalaqa. Koduna, "Wa khalaqa ma la ta'lamun." Bân Allah aghâbây parkara sè sampèyan ta' onèng, bukan wa yakhluqu. Ca'èpon na'-kana' santrè, fi'il mudhari' nèka zamanna duwâ', kalau tidak hal, mustaqbal. Yakhluqu, bân Allah budiyân bhâkal aghâbây kendaraan, ma la ta'lamun, sè sampèyan orèng Arab ta' onèng mangkèn. Napa? Ya Fortuner jâ. Jelas ènggi? Paham? Ya, mayu molè. Ya, mon la paham. Sampè' kendaraan nèka lho bâdâ, kendaraan nèka bâdâ. Napa-napa polè sè laèn, mobil nèka bâdâ. Ya, kèng mon sampèyan pas nyarè kemma ayat, ya, mon sè pas nyarè, "Alladzina yarkabunal Feroza wal Avanza wal Fortuner," ya, tadâ'. Makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra mangghi mon pas nyarè ayat sè dâ' iyâ. Èngghi napa ènggi? Èngghi napa ènggi? Tadâ'. Padâ bi' tahlilan, Ka'. Dhâddhi mon pas bâdâ orèng ngoca', "Dâ' remma tahlilan?" Bid'ah jhuwa, adâ' hadis, ya. Dâ' remma molodhân, bid'ah ta' èkalako Kanjeng Nabi. Mon orèng nyarè hadis Kanjeng Nabi, sè holan, pas nyarè sè bâdâ teroppa, bâdâ salonna, pas bâdâ qiraat, bâdâ sambutna, bâdâ pangajiânna, makè sampè' kiamat korang 2 minggu ta' kèra nemmo. Ènggi. Lah, holan itu ada, ada dalilnya. Holan ka'dinto adu'aaghi orèng sèdhâ. Coba lihat Sahih Bukhari, bagaimana Rasulullah ke Makbarah Baqi. Bagaimana Rasulullah di kuburan Madinah, dua orang yang disiksa oleh Rasulullah yang diberikan kayu biru. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybisa." Kanjeng Nabi adu'aaghi orèng sèdhâ, ngaholè adu'aaghi orèng sèdhâ. Bâdâ dhâsarra. Bânnya', dimma Kanjeng Nabi sè nangghâ' pangajiân? Ya, mon pas èsoro padâ kabbhi, ta' bisa, Ka'. Ya, enjâ' noro' Kanjeng Nabi jâ kodhu papadâ. Mon ta' padâ nyamana bid'ah. Dhâddhi kodhu noro' Kanjeng Nabi zahiran wa batinan. Mon kodhu noro' Kanjeng Nabi persis zahiran wa batinan, makè neng-enneng è sodârâ sampèyan bid'ah. Bilâ Kanjeng Nabi sè neng-enneng è sodârâ rè lambâ'? Dhâddhi mon pas kodhu cè' padâna neng ka Madinah, jhâ' neng dinna'. Èngghi napa ènggi? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèko bânnè pas kodhu persis ta' obâ sakalè. Lèo' bisa, Ka', Kanjeng Nabi ajuba'an. Kaulâ bân sampèyan pas adhâbu, mon noro' Kanjeng Nabi cè' ajuba'an, mon asarongan bid'ah. È kemma hadis Kanjeng Nabi asarongan? Lu, èssèna jubâ nèka bânnè kodhu jubâna sè ètendhâ, tapè maksoddhâ notobhi aurat. Ya enjâ' Kanjeng Nabi ajuba'an. Mon noro' Kanjeng Nabi kodhu ajuba'an kèya. Sè ajuba'an bânnè karo Kanjeng Nabi, makè Abu Jahal ajuba'an kèya. Bâ' ènggi. Dhâddhi bânnè pas kodhu bân Kanjeng Nabi ajuba'an, pas ajuba'an kèya. È Mekka cocok jubâ, panas, tandus, gersang. Dhâddhi mon ajuba'an sempel. È kanto, ajuba'anna dâ' remma jhâ' sampèyan asaka. Sampèyan ngarè' rebbhâ. Mon ajhubâ'ân duwâ' jhubâ'na, ka? Aghi napa ènggi? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi, napa Kanjeng Nabi jhubâ', apa kodhu jhubâ'? Bânnè. Kanjeng Nabi dhimèn ngangghuy siwak pakè kaju arok. Sampèyan sè andi' kaju arok lebbi utama karna langsung èkalako Kanjeng Nabi. Ta' andi' kaju arok, ta' napa ngangghuy sè laèn, Ka'. Dhâddhi bânnè pan Kanjeng Nabi arok, kodhu arok, mon bânnè arok bid'ah. Bhunten, coba lihat kajian fikih bagaimana. Sè penting kaju kasar. Sè andi' kaju arok, ngangghuy kaju arok palèng utama. Ta' andi' kaju arok, ngangghuy bhungkana kurmis padâ. Ènggi, kèng jhâ' jâ-kajâ tako' bhungkana kurmis sè ta' lowang sè è dâlem tal-kadhâl. Dhâddhi siwak ngangghuy bhungkana pao, padâ. Ta' andi' kaju, ngangghuy rambing, padâ. Sabellunna masolat, ngangghuy surban, niyataghi siwak, padâ. Maso' ka jeddhing, ngèbâ sikat, Pepsodent, bân Ciptadent, sikattaghi, niyataghi siwak padâ ollè ghânjhârân siwak. Ta' kodhu kaju arok, Ka'. Makè siwak Pepsodent, sè penting èniyati siwak, persis padâ bân ngangghuy kaju arok. Kèng mon masalah fadilah, pagghun ta' kèra bisa mangungguli kaju arok. Kèng ngangghuy siwak, sikat Pepsodent, padâ. Ta' andi' sikat Pepsodent, nga' rèng lambâ' ngangghuy areng ètètè pa' èyossowaghi, padâ. Ènggi padâ. Mala mon sè ngangghuy areng nèka salaèn padâ ollè kasonnatan, ghi' lebbi koko. Mangkèn nèka orèng mon omor 90 sapora, bâjâ nèka bânnya' tadâ'. Mon po-seppona, omor 130, pagghun ta' lowang ghighi. Ètanya'aghi, "Kakè ghighina mè' ta' lowang, Mbah?" "Jhâ' engko' lo' nyapo odol, Cong." Ngangghuy areng, lebbi koko ternyata. Nggak punya kayu arok, pakai surban. Sè andi' surban, surban. Nih. Ta' andi' surban, ngangghuy lengngenna kalambhi. Padâ ka niyat siwak. Nè'-binè' arukuwan, ngangghuy rukuna padâ. Dhâddhi mon rukuna potè, èyangghuy 2 arè, akellir, Bu. Dhâddhi batik Tanjung Bumi ini. Abettek. Padâ. Ngangghuy sarong, serrèng ghulâ mangghi ro masjid, Ka'. Rèng asolat ngangghuy sarong, ghâbây siwak. Ollè. Kor niyataghi siwak, padâ ollè ghânjhârânna siwak, ollè. Kèng mon tempona manjheng sarongnga èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar. Yâ, enjâ' tako' anu, mon. Arèya, Bu, kakè jhâ' ro'-noro' bu andi' siwak kakèya. Jelas iki? Paham? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèka bânnè pas cè' pon ghi' bhuru Kanjeng Nabi ka lao', kodhu cè' persis ka lao'. Mon pas kodhu sanèka, sampèyan neng è sodârâ padâ bid'ah, karna Kanjeng Nabi ta' toman dâpa' ka sodârâna. Mon kodhu noro' Kanjeng Nabi, juwâl sapèdana, kabelli onta. Her, sossa kabbhi, yâ. Jelas iki? Dhâddhi, jhâ' mangkèn sanèka, kodhu, wah, kodhu bâdâ dalil, kapan tadâ' dalil, bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Kapan ta' noro' Kanjeng Nabi, sessat. Kapan sessat, maso' naraka. Bi' ghulâ kabâlâ, torè napa sowarghâ jhâ' kadhibi', jhâ' sowarghâ lega. Kapan ta' bâdâ orèng pas naraka, pas maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, Ka'. Makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân, ganggu. Apa kalakowan? Entar ka bârâ' tadâ' orèng, entar ka dâjâ tadâ' orèng. Po'-capo' kalowar kèya ènggi. Apa lan salammi' naraka, pas noro'aghi lagi. Aè kadhibi' è sowarghâ. Lega sowarghâ nèka. Napa-napa ollè ghulâ bân sampèyan. Nabi Adam marè abhuktèyaghi. È dâlem sowarghâ, èghâbây lem sowarghâ. Polana kadhibi', ganggu. Akhèrra pas mènta ganggu. Bâkal ènggi. Kan pas èghâbâyyaghi Siti Hawa. Kan gara-gara polana kadhibi' ta' saè. Akhèrra èmothèkaghi tolang roso'ong. Pas tolang roso'ong nèka èghâbây Ibu Hawa. Mangkana ca'èpon kètab Ghamsul Bashair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair, roso'ong rèng lakè' nèka sè kacèr èlang sèttong. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan, Ka'. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Kamma sèttongnga, èghâbây rajina sampèyan. Dhâddhi roso'ong sampèyan èlang sèttong. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Enjâ', Pong. Pong ghi' ta' cè' towana atotoran dhâggi', nah. Nah, tang roso' duwâ' sè èlang, lè. Bi' sè binè' pangèlaghi nyemethil. Mara tello' empa' èlang kabbhi, kok. Malè la tal-talan bhendi. Ta' bisa, Ka', lo' nèng anu. Napa-napa polè dhing sampèyan, jhâ' maghi dhi' ghulâ èdhiyâghi mental, ta' bisa. Oke. Ghulâ ana' sè nomer 2 nèka omor 2 taon satengnga. Bi' ghulâ èpatabâri ka nè'-binè'. Dâ' remma, Lè', jhâ' rembi'â polè. Ghi' tako' napa, Ka'? Ghi' jhâ' ngandung dhibi'. Tako' ghulâ ghi' marèngè sè enga' ka sè lahir sè adâ'ân. Yâ enjâ', mon kakè tako' sè rembi'â, dâ' remma jhâ' sakènga rembing èbâkkèlaghina ka rèng laèn ghâllu. Bâ jhâ' kèng kadhâri nèser, Bu. Wah, dâ' iyâ kakè, Bu. Bâ canggut. Bâdâ sè nèka. Ta' endâ'. Bi' ghulâ panabit èaposi enjâ', Lè', kakè kor la atèna lega, ghu'-lagghu' kakè apajungan emmas. Ghi' nyambit, tinggal ghulâ apajunganna ghâddhâng bhâi. Ca' ghellâ', Bu. Ngara' sowarghâ nyangghu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng. Jhâ' iyâ, kè, ko. Binèna sapa sè ngoca' ghi' bhuru, Ka'? Tè-ngatè sampèyan. Allah. Ontong ta' abinè dinna' engko', Kang. Èracon jhân engko'. Jhâ' iyâ, kè, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, karena di zaman akhir, pendidikan seakan-akan terbagi menjadi dua. Pesantren cuma ngurus ilmu salaf. Kita lupa dengan Ibnu Sina atau Avicenna, orang Arab, orang Barat menyatakan, kita lupa kepada aljabar. Siapakah? Beliau ini penemu-penemu ilmu sains modern yang pencetusnya orang Islam. Sehingga seakan-akan mon kèyaè cuma urusan kètab, mon urusan dhunnya, sekolahan negeri. Ya, seakan-akan dipisah. Akhirnya, ada celah kesempatan orang-orang di luar yang punya kepentingan, akhirnya dibentuk menjadi dua. Tapè di akhir-akhir mangkèn, alhamdulillah, ilmu sains dikembalikan lagi kepada siapa yang harus juga memegang, para kiai, para guru. Èman ka'dimman mangkèn sudah banyak pondok pesantren, sudah banyak lembaga pendidikan, tidak hanya madrasah diniyah, tapi juga ada SMPI, ada sanawiyah, ada aliyah. Dengan demikian, maka ilmu umum ka'dinto ta' kèra dhâddhi parkara sè coma kasennengngan dhunnya bisaos, tapè bhâkal dhâddhi kasalameddhân dhunnya akhèrat. Apa-napa? Karna bânnè coma èajhâri èlmo dhunnya, tapè bhâkal èsarengngè kalabân èlmo akhèrat. SMP mon nyamana, sanawiyah, ijazahna setara dengan negeri, meskipun ijazah setara dengan pendidikan negeri yang di luar, essèna è dâlem bânnè coma IPA, IPS, matematika, tapè èssè'è Fathul Qorib, akhlak, napa? Èssè'è sorop, èssè'è nahwu. Maka mon la ampon saka'dinto, sèra sè maso' ka lembaga pendidikan, yang pendidikan ka'dinto dikelola oleh kiai, maka maso' sakalèyan ampon ollè duwâ', salaf ollè, formal la ollè, insyaallah ka'dinto lengkap, è dhunnya bhâkal bhâjjhrâ, è akhèrat bhâkal salamet. Amin, kote. Allah, wa du'aaghi cengngeng. Amin, Allahumma. Ya, terus kadhâng sanèka, na'-kana' mangkèn pan èajhâri bhâsa Inggris, bhâsana rèng kafir. Kan bâdâ sampon ngoca' sanèka. Èngghi. Mon bhâsa rèng kafir bânnè karo bhâsa, makè mik rè sapa sè aghâbâyna? Makè salon, Bu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon coma manfaat, lah. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Pasèra sè tokang bhâsana sèttong kaum, maka bhâkal salamet ta' kèra èkala-kalè. Makè bhâsa Inggris, kalau memang sudah diperlukan, ya torè ajhârraghi dâ' pottra kaulâ ajunan. Pamaso' ka formal, ma'lè padâ ngèdhing berta jhâ' bâdâ yes, jhâ' bâdâ no. Palèng apalagi sè laèn ta' bisa, ngapalagi ya do. Yes, yes. Arè attas rè bahaya rè, Kak, rè. Langsung konek. Kan èngghi. Ta' osa ka bhâsa Inggris, Kak. È Madhurâ bâ mon ta' patè pangalaman ghulâ bân sampèyan abu rèpot. Èngghi napa èngghi? Ca'èpon orèng Bhângkalan lesso, Songennep kaso. Ca'èpon orèng Bhângkalan dung-tèdungan, Songennep jâng-ghujângan. Apa jâng-ghujâng? Bhângkalan bârâ'-ngabârâ'eng. Mon ana' alakè, makabin. Songennep bâgiân tèmorra, jin mangan jin. Jin mangan jin, ya kan bânnè orèng la nèka. Tapè mon sè ngartè bhâsana bhunten, èngghi napa èngghi? Ceramah agama sè nomer duwâ', paburughân bhâkal èmolangngaghina, Bu. Paburughân. Bhângkalan mon paburughân nèka cè' kasarra. Songennep bhunten. Bahasa yang sudah dipakai dan dipahami sehari-hari ta' èangghep kasar. Dhâddhi mon ta' ngartè bhâsana orèng bisa atokar marghâ bhâsa nèka. Èngghi napa èngghi? Ta' osa antara Bhângkalan bân Songennep. Bhângkalan padâ Bhângkalan ta' padâ. Bhângkalan bun tèmorra, kakè, ngabârâ', sèdhâ, bun bârâ' polè, bâ'en. Kan laèn. Apana polè bân Madhurâ sè è lowar, Banyuwangi, Jember, Pasuruan, Songorajja. Kassa kan Madhurâ, tapè kassa Madhurâ swasta, kanto Madhurâ negeri. Padâ Madhurâ, nèka kanto Madhurâ negeri, kassa Madhurâ bhâsana jhâu, jhâu. È kanto Songennep nèka, mon bâdâ ghedhâng, èsèksèk, èsèksèk, èpatèpès, campor bân teppong, pas èghuring, ghedhâng. Èngghi. Coba ka Songorajja sampèyan. Ghedhâng èsèksèk, bherri' teppong, èghuring, nyamana ghudhu. Ghudhu kanto ghi. Pisang goreng. Pisang goreng nèka mon kanto kan ghudhu ghi. Coba ka Songorajja, napa sè nyamaè ghudhu? Dun-budun. Ta' cè' jhâuna ghi. Dhâddhi mon ta' ngartè bhâsa, bingung ghulâ bân sampèyan. Ca'èpon orèng sodârâ, lontong bherri' cambâ, bherri' kacang, bherri' bâng potè, pas èkocèk nyamana rojhâk. Madhurâ sè è Banjar, bânnè rojhâk. Napa? Pencok. Madhurâ bâbiyân, manco'. Mon ta' ngartè bhâsa, coba mon pas orèng bâbiyân entar ka sodârâ, "Buk, mellè manco' duwâ'." Nyampit, ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng. Marè campor bân thong-calathong apa èko? Tanggi. "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Mon ngartè sèttong bhâsa, bhâkal salamet ta' kèra èkala-kalè, Ka'. Bhâkal salamet ghulâ bân sampèyan bhâkal bhâjjhrâ. Mangkana parlo ka'dinto pendidikan ka'dinto. Jelas ènggi? Nèka bâdâ Madhurâna, kèng laèn daerah la ta' padâ. Apana polè amoso laèn Madhurâ. Rèng Sodârâ, alakè rèng Sor Jhâbâ. Rèng Sor Jhâbâna ta' tao ca' Madhurâ, dhi Sorbhâjâ. Kèng ta' tao, sè lakè ta' tao ca' Madhurâ, sè binè' ta' tao ca' Jhâbâ, akabin. Malem pertama pas ngoca' sè lakè, "Dhi', dicekkel, Dhi', dicekkel." Èro cekkel bi' sè binè' cekkel, mandellik sè lakè. Padahal bhâsa Sorbhâjâ dicekkel jâ' èro tegghu'aghi. Tegghu'. Dicekkel, Dhi', cekkel, dicekkel. Can sè lakè soro tegghu'aghi. Oh, bu dicekkel, cekkel lè'èrra bi' sè binè'. Mandellik. Ènggi. Sè binè' polana ghi' ngodâ jâ' anyar lulus sè Sodârâ nèka. Dhi' Al-Falah ngoca' ka sè lakè, "Mas, ca'na dhibi' terro ta' andi' ana' polana ghi' ngodâ." Sè binè' usul ka sè lakè, "Maso' KB, Mas, ya." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Kembhâr ana'. Jâ' ca'na rèng Sorbhâjâ mon maso' KB, maso' kabbhi. Acan sè binè' maso' KB, Mas. "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Adâ' cèccèrra sakalè è lowar. Jâ' ghellâ'. Èro maso' KB bi' sè binè'. Can sè binè' èro suntik ghâllu. Can sè lakè' maso' KB. "Iyâ, Mas." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB, Dhi'."